Ubing agtawen ti inem iti Tayum Abra natudok ti kayo ti tengngedna kalpasan na natnag ti indayun. Amo ti report ni Bridget Mayor. Inkabil ni Manong Edwin Gonzales daytoy nga indayun iti likod ti balayda tapno adda pa ginanaan saan na aninamnama apakadisgrasyaan ti anak na. Nagayayam ti inem ti tawen na ani Lili ditoy kadwa na ti dua kasinsina idi takellat anaten nag ti ubing anakadunuran ti tengngedna. Nag-roll siguro ito ta di kon ke dayjay babana amok nga da routing idya kada sangsanga kasya. Basar iti istorya ti kasinsin ni Lili, manipo di ti indayun, inuli ti biktima ti kayo anakaigalutan ti indayun. Naten nagdaytoy iso ana isabit ti timid na iti sanga ti kayo. Kat nangalat ti bunang panna pagko naala ko ma naitinagon. Limteg ti tengged ken panga ni Lili, marigatan daytoy a makagaraw ken makasao at dapay laing iti ospital ti biktima.